tshia Yesu uvua babutula penyeyo. Golgotha. Koka kunkulusa mibi yanyi yakashika. Koka kunkulusa makenga akashika. Koka kunkulusa lupandu lwa kubwela. Kabuyi bwa dinanga tshia Yesu nakaji kufa mema. Golgotha. Yesu wa dinanga tshia tshiendelela. Yesu wa dinanga tshia tshiendelela. Yesu ke musambi wa mioyo yetu. Yesu wa dinanga tshia tshiendelela. Yesu mukalenga wa bakale. Amen. Amen. Ah, c'est avec joie Ni disanka dia bungi. que je vous salue au nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Indi hanyi moyo mu dina mukalenga wetu Yesu Kristo. La première chose, c'est de vous souhaiter le meilleur vœu de bonheur, de prospérité Tindu jingila tshidimu tshimpe tshia kutanta et de longévité. ni tshia kuikala ni makanda. J'ai lu cette écriture pour ce qui s'est Ndimbalaku passé ici. mufundu eu Dans Jean, tuyayi ku mukanda wa Yona. Jean chapitre 1, Yona chapitre wa kumpala au. et Luc, Luc plutôt. Mukanda wa Luka numfwile lusa. Je lis au nom du Seigneur. Ndimbala mu jina dia mukalenga. Plusieurs ayant entrepris de comp- Luc chapitre 1, Luka chapitre wa kumpala. à partir de verset 1. Tuyayi ku verset wa kumpala. Plusieurs ayant entrepris de composer un récit des événements qui se sont accomplis parmi nous, Babunyi kubanga bukufunda basangakaja malu abunyi pumenzeka munkatshi mwetu. Suivant ce que nous ont transmis ceux qui ont été des témoins oculaires dès le commencement et sont devenus des ministres de la parole, Bafunda bilondeshele bifo bantemu bafukokwa fu malu amikala enzeka ku tshibangidilu. Il Bobu m'a bine aussi- bakavuishe babambi badi ya Nzambi. Il m'a aussi semblé bon, après avoir fait des recherches exactes sur toutes ces choses depuis leur origine, de te les exposer par écrit d'une manière suivie, excellent Théophile. Byakasankisha hanyi bwani mumana kwenza lukebu lukebu lwa bushuwa ha malu onso amvu muteleja bamba kachano kumuji wawo bwani meme ngufundila wo hamabeja mumushindu mvwani mvu mwalonda kasha byakana munangi bwa wanyi Théophile. Afin que tu reconnaisses la certitude des enseignements que tu as reçus. Amen. Bwa ujandule bujalama bwa malongesha avo muheta. Amen. Amen. C'est comme frère Lucien vient de le dire. Anu muri mwana tu Lucien fuma kuditwambila. Si vous lisez les évangiles, Neno baba l'évangile yoyonso. chaque évangéliste, s'il parle de la naissance de Jésus, Mutangalaji yonso mulimpe hari kule bwa Yesu kule jibuka Yesu Kristo. chacun des évangélistes va vous présenter une face. Umo kubatangalaji rini wenda mutindu dikuleja kule jibuka Yesu. S'il parle de la mort et de la résurrection, Ye wakula bwa lufu ni kubika kwa kubafa kwa mukalenga Yesu. chacun des évangélistes parle d'une face, Yonso ni chenda chibadi chiruleja bwa lwabo. selon ce que le Seigneur lui avait donné. Bilonde chile mukalenga mumuhesha bwa lwabo. Et moi, je ne viens pas d'ailleurs. Mema chena mfumina mwaba mukwabu to. Je suis dans cette assemblée. Indi mudisanyishedi. Et ce que nous pouvons dire, Chitudi mwa kwamba c'est ce que nous avons vécu ici. chitudi balabula badi mwena mwabeu. Quoique cela. a été dit Nansha mukavu bana betu bamane kubiamba ceux qui me sont précédés, bavua badianjila kumpala kwanyi. Moi aussi je dois dire un mot. Meme hanyi ngamba kono mwaku habina bintu abi. Amen. Amen. Peut-être dans deux phrases, et Imwe cela va misangu terminer. Mu byambilu bibidi bwani mwana mushindu wa kujikisha. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubeneshe. Pour l'année qui vient de s'achever, Bwa tshidimu tshiafumu kudishika etshi c'était une année de bénédiction. Tshivua tshidimu tshia mabenesha. Nous qui avons vécu dans d'autres assemblées, Twetu bavua bikalangana mu masangisha makuabu nous avons sué eau et sang. Tuvua benza nungu banyakila. Cela, c'est par des conducteurs. Anungu balombodi bavua tuvua nabu. Et rendons grâce à Dieu Twela Nzambi twasakidila parce que Dieu nous a donné ses envoyés. Nzambi mututumina bena mudimu bende bakuchanza chene. Que ce soit parmi les diacres, Nansha munkatshi ni mwa balami les administrateurs, munkatshi mwa balami ba bintu les anciens, munkatshi mwa bakulu le pasteur lui-même. Pastor mwina. Vous ne voyez pas quelqu'un qui bouscule un autre. Kwena mwana muntu wenduta bakwabu biboto. C'est une des meilleures équipes que je connais. Si chisumbu chilenga chalikema chintu chimwanshi kumwana kuto. Et chacun cherche à jouer à son poste. Muntu yonso ni numéro 2 anu ha numéro 2 wenda. C'est là pour la gloire de Dieu. Yonso ayi bwa chinganyi bwa butumi bwa Nzambi. Amen. Amen. Nous avons eu la grâce d'avoir des enseignements ici Tubahete nenu diesa ya mu lusenga bwa kweta malongesha mwabeo et que j'ai partagé en deux volets. Andi mukosa mu bituha bibidi. Les enseignements qui nous ont poussés très loin. Malongesha mayane tukule. Amen. Amen. Des enseignements qui ont fait que nous puissions être assis dans la parole. Malongesha songa atwangaki ekutujalamisha munda mwa jija Nzambi. Et le deuxième volet, Chito chibidi c'est la parole prophétique que nous avons reçue. Di dia chiprofeta ditudi baheta. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. Parler des enseignements, Haturi twakula bwa malongesha comme mes frères avaient déjà parlé sur ce point, bana betu bamana kulenga bwalu ebu mwabeu le point de la politique. Bwalu bwa politika. La politique a enlevé la haine dans le cœur de mes bien-aimés. Chilonga la politika ndiumushe lukinu mu myoyo ya banangi bwa banyi. Les autres qui avaient pris place, donc qui s'étaient penchés d'un côté ou de l'autre, bava basungula nindusaka kampanda nindusaka kansanga par cette prédication, anu kujisha lya bwalu bwa Dieu a politika enlevé la haine dans leur cœur Nzambi kujomona lukinu mu myoya et ils ont trouvé que cela vient du diable. Ekutandula buni politika utufumine kudi diabu. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. C'est par les enseignements que nous avons reçus ici. Anu kumalongesha atuli baheta mwabeu. Et Dieu nous a parlé sur la sorcellerie. Nzambi kutwambila bwalu bwa buloji. Et à travers cette prédication, Kwichila mudishe lya buloji Dieu a délivré mes frères et sœurs Nzambi ekusulula bana betu bakashi ni babaluma de la peur. Kubasulula kuchinyi kubo. Les autres avaient déjà cru, Bakwabo kabale kuitabuja mais il restait encore quelque chose. kana kupukushala kono ka chintu kampanda mu bwalu C'était abo la peur. mbwalu kai bowa. Mais Dieu a enlevé cela Nzambi kumbusha bo pour que nous puissions être purs, bwa twikale bakezuke sanctifiés basantushibwe dans le corps, mu mubiji dans l'âme et dans l'esprit. Mu musuka ni mu meji yetu. Je viens au deuxième point. Ndingiya ku bwalu bwa bwibidi. C'est au point de la parole prophétique. Bwalu bwa di dia chiprofeta. Amen. Amen. Nous avons toujours lu dans des brochures, même dans la Bible, Mu maloshi mu mukanda wa Nzambi yamu tukafana babala koko on nous parlait de la bête. Bakula chilumbu cha nyama. Et aujourd'hui, lelo par la parole prophétique, kuji dia chiprofeta nous avons vu l'enseignement et la prédication twamwanyijisha à ce qui concerne les 500 ans. Chitangile bili ngama itanu. La fête que les protestants devaient fêter kuchongomoka kwa batontolodi du 31 Kutosha octobre ku 31 2016 au octobre 31 2016. octobre 2017. Ni ku 31 octobre wa 2017. C'est l'accomplissement de la parole prophétique dans notre temps. Ndi kumbana dia di dia chiprofeta muwetu matukwa. Et si les serviteurs de Dieu qui sont avec nous Nungu bena mudimu ba Nzambe dinetu mwabeu. Je parle spécialement de notre frère bien-aimé Mbiye Kalombo. Ngakula nsongasonga bua mulunda wetu Pastor Si Dieu Biya. ne lui avait pas inspiré Bu Nzambi kayi mumutandwila bwalu pour nous parler de ce point. Bua kutwambila bwalu bwa buloji. Et à la fin, frère Franck a parlé sur cela. Kundekela matu Frank wakula bwalu bwa On avait vu même des photos ici. Bwalu bwa yetu prophète bwalu bwa nyama walo. Nous vivons dans un temps où Dieu est en train d'accomplir sa parole. Tudi ni moyo mu tshikondo ni Nzambi kumbashe didie. Ce qui avait annoncé depuis très longtemps Tshivwa chamba kalakala wa wanaka à travers la bouche de ses prophètes. Kuichila mukana mwa ba prophète Et be. dans notre temps, Mwetu matukwa nous avons eu la grâce tuli bahete nenu luse de voir cette parole bwa kumwana s'accomplir. jiya dikumbanangana. Amen. Amen. Pourquoi? Bwa chinganyi? À travers la parole qui nous est prêchée. Kuichila kudi didi batuisha. Pas loin de là, Kinkula to. On nous a parlé Batwambidi encore de Jérusalem. Batwambidi bwalu bwa Yerusalema. C'est une parole prophétique. Sindi diamba la prophète. Dieu a dit Nzambi dans la parole mwamba munda mwa jijenda que nungweo. Jérusalem sera Bwani une pierre Yerusalema pesante. na ikale dibwa dia bujitu. Et aujourd'hui, on parle autour de Lelo Jérusalem. bulaba bushima buli bwakulala bwa Yerusalema. Et à travers la parole prophétique, Kuichila mudidi ya nous chiprofeta. voyons que cette parole, c'est pour notre Tuli temps. tumone ni ji ya Yerusalema mwa chetu chikondo echi. Et nous rendons grâce à Dieu Tuli twela Nzambi twasakidila. parce qu'il nous a donné de vrais serviteurs Mutweshe bene mudimba Nzambi abushuwa. qui nous conduisent dans la vérité. Ikala batulombola mu bulelela. Et nous sommes fixés. Tudi bajalamisha pimu. Amen. Amen. Parce que Frère Branham avait dit, Mwatu Branham wakambanu. comme on le répète ici très souvent, Muyakala bubambulula kungoye ku misango yonse. si vous voulez connaître l'heure, We musa kumanya jiba. regardez à ta montre. Tangila nukudiba lya haribo Si vous kwadi. voulez connaître les jours, We musa kumanya jituku. regardez au calendrier. Tangila kabala matuku. Mais si vous voulez We connaître musa kumanya le calendrier de Dieu, kabala matuku ka Nzambi. regardez à Israël. Ambula meso tangisha ku Nous n'avons Israel. pas seulement la parole, Katwena nini di. Nous n'avons pas seulement l'évangile Katwena nini evangeli yoto. Du salut et de la guérison, Waluhandu ni walonda hulwa mais masamba. si Dieu nous a donné la grâce Aha Nzambi mutwenzele luse. D'avoir même l'évangile du royaume, Bwa kweta lumu lwimpe la lwa bukelenga. Parole prophétique. Jija chiprofeta. Et cette parole nous montre à quel moment nous sommes. Diba jiya lituleshe ni tudina ni moyi mu chikondo Nous nous kai. Approchons du retour du Seigneur. Tuli tusemene ni kwalukila kwa chakibili kwa mukelenga. C'est pourquoi je lis cette écriture. Kiya Je suis ni à la fin. mbala mufundu eu. C'est par là que je vais terminer. Nishikishila mufundu eu. En Colossiens, Mukanda wa Kolosai. Dieu peut vous parler beaucoup plus que ce que je peux dire. Nzambi limo kwambile bya bui bitamba bili ngamba En mwabeo. Colossiens, c'est ça mes souhaits, mes vœux Kolosai ikiwa mushindo envers chacun de vous. Chili muchimpe ishingela yonso munkachi mwenu. Aux saints et fidèles frères en Christ qui sont à Colosse. Nifundila bansantu benulamatu bali bikala ku Kolosai. Vous pouvez remplacer par Mbujimayi. Bali ku Mbujimayi. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père. Nzambi tatu wetu anwenzela ngasi anuhesha kabili jitalala. Nous rendons grâce à Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ Tuli twela Nzambi wetu twasakajila tatwenda omukalenga Yesu Kristo. Et nous ne cessons de prier pour vous, Katwena tuchoka ni kunulombela neno aba Nzambi to. Ayant été informés de votre foi en Jésus-Christ et de votre amour pour tous les saints. Bamana kutwambila bwa litabusha dyenu mu bwa Yesu Kristo ni jinanga dinyu bananga na libansantu. À cause de l'espérance qui vous est réservée dans les cieux Bwa ditekamena dilikala jini longolwela mu dyulu. Et que la parole de la vérité, la parole de l'évangile qui vous a précédemment fait connaître. Ni di lya evangelio divudi dyanshila kunwambila kumpalampala. Il est au milieu de vous. Udi munkachi mwenu. Cet évangile-là, l'évangile du Lumu royaume, lwipa lwa bukelenga. Il est au milieu de vous. Lwaludi munkachi mwenu. Et dans le monde entier. Ludi kabili mubulaba bushima. Frère Lucien nous a dit ici, Mwana tulisia watu il y a ambi nos frères au Bas-Congo qui croient comme nous. Kubakongo kuli bana betu bitabusha ni butu wetu. Ils portent des fruits. Lumu lwimpelo ndwalulela mamuma. Ce sont ces fruits que nous avons vus quand. On nous a prêché la sorcellerie. Atuamonyi hatuishi mu chilumbu cha buloji. C'était des fruits palpables. Mamuma se tubalenga Nos byanza frères et sœurs byetu. Qui sont délivrés complètement. Bana betu bano bakaji Nzambi mbasulula mena mena mu bwalo bwa buloji. Nous avons palpé les fruits Tubalenga mamuma ba après mona la prédication de la hani sorcellerie madishe bwa bwalo bwa buloji et de la politique. Ni malu a politique. Les frères ils ont amené même les cartes. Bana betu bava mu chisumbu kampanda kuyini twala tutobu twa chisumbu. Il y a un frère qui a amené la carte des membres. Mwana tukuyene karta ka chisumbu chenda. Il a remis à frère Mbiye. E kwalushila kwesha mwana Il tumbiye. dit que j'étais très attaché à ces choses. Ye ni vumula matana bikolo ni malu a politique C'est bikolo. ça les fruits dont on parle. Kima muma dibamba mu mwabeu. Cet évangile apporte les fruits. Lumu lwipe ndutwala mamuma. Il porte des fruits Mamuma. Et il s'accroît. Mamuma dienda fulangana. Et comme c'est aussi le cas parmi vous, Bumudi bikabidi byenzeka nangu mungachi mwenu he. Depuis le jour où vous avez entendu et connu la grâce de Dieu conformément à la vérité, Kacha kuri tukujimanya na ngasa wa Nzambi bilondeshela bulelela. D'après les instructions que vous avez reçues des frères, des Bilondeshela Epaphras, be meya nivateleja fumina ku Epafra. Là vous pouvez remplacer Mbia Kalombo, vous Fumina pouvez kudi remplacer Mbiya Kalombo Munyakazadi, Munyingazadi. Vous pouvez mettre Ngoma Lelo, notre bien-aimé compagnon de service. Munanyi bo wetu nyanetu mu mudimu wa bwami. Il est pour vous un fidèle ministre de Christ. Yeya mwene mudimu wa lulamatu wa Kristo. Je le dis de tout cœur, c'est ce que je crois, moi. Nimwitaba nangu nchamba ni moyo wanyu Il mujima. nous a appris de quel amour l'Esprit vous anime. Wakatuleje ni nyuma kayi uli mungachi mwenu. J'aimerais m'arrêter jusque-là pour ne pas dépasser le temps. Mais Kakwena j'ai jibala lu kuitisha le to. Verset 10. Tuyayi kumvesa wadikumi. Pour marcher d'une manière digne du Seigneur et lui être entièrement agréable, Bwakwenda mu mushinduli mukalenga mwanyisha ni kumusangisha mu bwalu ni bwalu bon portant des fruits en toutes sortes de bonnes œuvres et croissant par la connaissance de Dieu. Bikala tukwama mamuma mu chintu ni chintu chonse ni tudyunda mu kumanya kwa Nzambi. Fortifié à tous égards par sa puissance glorieuse, en sorte que vous soyez toujours et avec joie persévérants et patients. Bakolishibo mu chintu ni chintu chonse bwani misango yonse nwikala nu bantu ba disanga ni bananukidi ni bikala ni lutulwa kwinjira chikondo cha Nzambi. Amen. Rendez grâce au Père Ela itatu twasegedila qui vous a rendu capable d'avoir part à l'héritage des saints dans la lumière. Uri munu habukola bwana wenu kubwele henu Il nous a mumupyanyi bwa bansantu. Amen. Il nous a délivrés de la puissance des ténèbres Nyawa tusululu kubukola bwa mijima et nous a transportés dans le royaume de son bien et de son Fils bien-aimé, ekututuntumuna kutubwesha mbukalenga bwa mwanenda munangi bwe bikole en qui nous avons la rédemption, le pardon des péchés. Munda mwa mwanenda mutuli baheta buhikudi ni kufwili bukwalusa kumpekato. Amen. Amen. Mes meilleurs voeux. Chilimu chimpe bwa nyinzingila chilimu chimpe. Que Dieu vous bénisse richement. Zambi wa mudiulo nubenesha bunyi menemena.